Cloddiwyd chwarel Norwig allan o fynydd y lidir. Yn union gyferbyn â hi dros Lyn Peris, saif hen gastell Dol Badarn. Oes et flaen ar y bryn fe welodd yr hen gastell ddrama y chwarel i gyd. O gnoc y morthwyl cynta hyd at yr ola. Gnoc yr arwerthwr yn 1969. Drama hir ydi, oherwydd ei gymryd 2 ganrif i'w pherfformio. Defnyddir pwdwr du bob amser i ryddhau darn o graig dda o'r clogwyn. A pan swnia'r corn, fe gilia'r dynion i'r caban mochal ffiar. Yn ystod y 3 neu 4 munud nesa, siglir y bonc gan rym y ffrwydrada. A chlywir sŵn tunelli o graig yn disgyn i waelod y bargeinion. A mwg glas, mwg cyr yn y pen yn gorchuddio'r lle. Yna ei rati i fras hollti'r plygion a'i pleru gyda'r graen, yn bileri rhwng 12 a 15 modfedd o led, yn ôl maint y llechi a ddisgwylir oddi wrthyn nhw. Defnyddir y cyn trwm, y cyn brasollt, cwjan a morthwyl triffwys i drin y plygion. Llwythir y pileri a'r clytia i gydion i gilydd rhag i'r llwyth neu'r slediad fer ei gelwyr chwalu ar ei ffordd i'r shed. Fe bwysa slediad go dda dros 2 dinnall. Drama hir ydi, oherwydd ei gymryd 2 ganrif i'w pherfformio. Yn y shed, rhoddir y pileri ar fyrddau i'w llifio i fesur. Mae'r lli gron yn troi mewn cafn llawn o ddŵr, ac felly fe'i cedwir rhag poethi'n ormodol, a thrwy hynny grasu pen y glwt a'i wneud yn anodd iawn i'w hollti'n dena. Mae'r clytiau rwan yn barod i'w hollti'n grawia tena. Rhaid ystyried yn gyntaf ansawdd y clwt, ac os yw'n iach ar hiwiog, fe'i holltir yn ei ganol am 26. A disgwylir iddo ildio cyfanswm o 16 o lechi gora. Trwch ceri gora fel rheol ydi 6 arag i'r fodfadd. Drama hir ydi, oherwydd ei gymryd 2 ganrif i'w pherfformio. Daeth y drama i ben. Drama hir. Ni chlywir sŵn ti'n cymorthwylion ar y pwncia. Na chyr yn hafod wan, y myria a ffer injan i ddynodi'r awr. I wyr plant Llanberis a Deiniolen, sut sŵn sydd gan gorn chwarel. Ond mae'r gwyliwr myd yn sefyll ar y bryn o'r gadarn ag erioed, ac yn barod i wylio'r ddrama nesa. Mi wafaith o hyd, nad oes mewn anwybod, i'r wafaith